Mais vous avez des amis. Vous avez beaucoup d'amis. Qu'offrez-vous à vos amis pour qu'ils soient un tel appui ? Qu'offrez-vous à vos amis pour qu'ils soient un tel appui ? Qu'offrez-vous ? Une conscience consolidée réside dans une salle de banquet, assombrie près du plafond d'un esprit dont le parquet bouge comme 10 000 cafards, quand entre un ray de lumière, comme toutes les pensées en un moment d'entente, s'unissent au corps, sans plus de répulsion, comme les cafards portent une vérité que personne ne profère. J'ai connu une nuit où tout me fut révélé. Comment est-ce que je peux encore parler ? Hermaphrodite, brisé, qui ne se fiait qu'à il-même, découvre qu'en réalité, ça grouille bien dans leur pièce, et implore de ne jamais se réveiller du cauchemar. Et ils étaient tous là, du premier au dernier, et ils savaient mon nom, quand je filais comme un insecte, au dos de leur chaise. Rappelle-toi la lumière, et crois la lumière. Un instant de clarté avant la nuit éternelle. Il ne faut pas que j'oublie. Je suis triste. Je sens que l'avenir est sans espoir et que tout ça ne peut pas s'arranger. Je suis fatiguée et mécontente de tout. Je suis un échec total sur le plan humain. Je suis coupable. Je suis punie. J'aimerais me tuer. J'étais capable de pleurer avant, mais je suis maintenant au-delà des larmes. J'ai perdu tout intérêt pour les autres. Je ne peux pas prendre de décision. Je ne peux pas manger, je ne peux pas dormir, je ne peux pas penser. Je ne peux pas vaincre ma solitude, ma peur, mon dégoût. Je suis grosse. Je ne peux pas écrire. Je ne peux pas aimer. Mon frère est mourant. Mon amour est mourant. Je les tue tous les deux. Je fonce vers ma mort. Je suis terrifiée par les médicaments. Je ne peux pas faire l'amour. Je ne peux pas baiser. Je ne peux pas rester seule. Je ne peux pas rester avec les autres. Mes hanches sont trop fortes. J'ai horreur de mes organes génitaux. À 4h48, quand le désespoir fera sa visite, je me pendrai au son du souffle de mon amour. Je ne veux pas mourir. Je me suis trouvée si déprimée par le fait d'être mortelle que j'ai décidé de me suicider. Je ne veux pas vivre. Je suis jalouse de mon amour qui dort et lui convoite son inconscience artificielle. Quand il s'éveillera, il m'enviera ma nuit à penser s'endormir et ma parole que les médicaments ne brouillent pas. Je me suis résignée à la mort cette année. Il y en a qui parleront d'autocomplaisance. Ils ont bien de la chance de ne pas en connaître la vérité. Il y en a qui reconnaîtront le simple effet de la souffrance. C'est là ce qui devient mon état normal. 100, 91, 84, 81, 72, 69, 58, 44,
37, 38, 42, 21, 28, 12, 7. Ce n'était pas pour longtemps. Je n'étais pas là pour longtemps. Mais en buvant un café bien noir, bien amer, je la retrouve, cette odeur d'hôpital, dans un nuage de vieux tabac. Et quelque chose me touche, à l'endroit où ça sanglote encore. Et une blessure vieille de 2 ans s'ouvre comme un cadavre. Et inonde, depuis longtemps enterrée, clame, infecte de putréfaction sa peine. Une chambrée de visages inexpressifs qui ouvre des yeux vides sur ma souffrance, si dépourvue de signification qu'il doit y avoir là une intention malveillante. Docteur ci et docteur ça, et docteur c'est quoi, qui fait au juste un saut, et penser qu'il pourrait aussi bien passer pour en sortir une bien bonne. En feu dans un tunnel brûlant de consternation, mon humiliation est totale quand je tremble sans raison et trébuche sur les mots, et n'ai rien à dire sur ma maladie, qui d'ailleurs se résume à savoir qu'il n'y a absolument rien à faire, puisque je vais mourir. Et je suis acculée par la douce voix psychiatrique de la raison qui me dit qu'il y a une réalité objective. Mon corps et mon esprit ne sont qu'un. Mais je n'y suis pas et n'y ai jamais été. Docteur ci l'écrit, et docteur ça s'essaye à un murmure compréhensif. Et me regarde, me juge, flaire l'échec débilitant qui me soigne des pores, l'emprise de mon désespoir, et la panique dévorante qui m'inonde, tandis que je fixe épouvanté le monde, et me demande pourquoi ils sont tous là, à me sourire et à me regarder, tout en ayant secrètement conscience de la honte qui me fait mal. La honte, la honte, la honte. Noie-toi dans ta putain de honte. Médecins impénétrables, médecins raisonnables, médecins excentriques, médecins qu'on prendrait pour des putains de patients, si on ne vous prouvait pas le contraire, et qui posent les mêmes questions, parlent à ma place, proposent des remèdes chimiques contre l'angoisse congénitale, et se protègent mutuellement leurs arrières de merde si bien que je finis par vouloir hurler, pour que vous veniez, vous, le seul médecin à m'avoir jamais touché de votre plein gré, à m'avoir regardé dans les yeux, à avoir trouvé amusant mon style d'humour noir, et ma voix d'outre-tombe toute juste creusée, à en avoir sorti une bien bonne quand je me suis rasé la tête. Le seul qui ait menti, et dit que c'était un plaisir de me voir. Qui ait menti, et dit que c'était un plaisir de me voir. Je vous ai fait confiance. Je vous ai aimé, et ce n'était pas vous perdre qui me blesse, et vos putains de fiefés bobards déguisés en commentaires médicaux. Votre vérité, vos mensonges, pas les miens. Et alors que je croyais que vous étiez différents, et que peut-être même vous ressentiez la détresse qui passait parfois sur votre visage et menaçait de déborder. Vous aussi vous protégiez vos arrières de merde, comme n'importe quel autre stupide, salopard de mortel. Dans mon esprit, c'est la trahison. Et c'est mon esprit le sujet de ces fragments troublés. Rien ne peut éteindre ma colère, et rien ne peut restaurer ma foi. Ce n'est pas là un monde où je souhaite vivre. Avez-vous des projets ? Prendre tous les cachets, m'ouvrir les veines et me pendre. Tout ça en même temps ? On ne risque pas trop de croire que c'est un appel à l'aide. Ça ne marcherait pas. Bien sûr que si. Ça ne marcherait pas. Vous auriez d'abord sommeil à cause des cachets et n'auriez plus l'énergie de vous ouvrir les veines. Je serais debout sur une chaise, un nœud autour du cou. Si vous étiez seul, pensez-vous que vous pourriez vous nuire ? Je le crains. Ça pourrait faire barrage ? Oui. C'est la peur qui m'éloigne des rails. Je prie simplement pour que la mort soit bien le putain de terminus. Je me sens comme si j'avais 80 ans. Je suis fatiguée de la vie. Mon esprit veut mourir. C'est une métaphore, pas la réalité. C'est une comparaison.
Ce n'est pas la réalité. Ce n'est pas une métaphore. C'est une comparaison. Mais même si c'en était une, le propre d'une métaphore, c'est d'être réel. Vous n'avez pas 80 ans. Si. Si. Ou si. Est-ce que vous méprisez tous les gens, malheureux, ou est-ce que ça m'est réservé? Je ne vous méprise pas. Ce n'est pas de votre faute. Vous êtes malade. Je ne crois pas. Non. Non. Je suis déprimée. La dépression, c'est de la colère. C'est ce que vous avez fait qui se trouvait là, et à qui vous en voulez. Et vous vous en voulez à qui? À moi. Le corps et l'âme ne peuvent jamais être mariés. J'ai besoin de devenir ce que je suis déjà, et gueulerai à jamais contre cette incongruité qui m'a vouée à l'enfer. Un insoluble espoir ne peut me soutenir. Je me noierai dans la dysphorie, dans la froide mare noire de mon moi, le puits de mon esprit immatériel. Comment puis-je retrouver la forme, maintenant qu'est partie ma pensée formelle? Ce n'est pas une vie que je pourrais approuver. Ils m'aimeront pour ce qui me détruit, le glaive dans mes rêves, la poussière dans mes pensées, la maladie qui se propage dans les plis de mon esprit. Chaque compliment m'ôte un bout de mon âme. Une tête de mule expressionniste, ruminant entre deux bouffons. Ils ne savent rien. J'ai toujours marché libre. La dernière d'une longue lignée de kleptomanes de lettres. Une tradition séculaire. Voler, c'est l'acte saint sur la voie tortueuse de l'expression. Un tas de points d'exclamation épelle la dépression nerveuse imminente. Rien qu'un mot sur une page, et le théâtre est là. J'écris pour les morts, pour ceux qui ne sont pas nés. Après 4h48, je ne parlerai plus. Je suis arrivée à la fin de cette effrayante, de cette répugnante histoire, d'une conscience internée dans une carcasse étrangère et crétinisée par l'esprit malveillant de la majorité morale. Il y a longtemps que je suis morte. Retour à mes racines. Je chante sans espoir sur la frontière. RSVP dès que possible. Parfois je me retourne et retrouve votre odeur, et je ne peux pas continuer. Je ne peux pas continuer, putain, sans exprimer ce terrifiant. Ah putain, cet effrayant, ce blessant putain de besoin physique que j'ai de vous. Et je ne peux pas croire que je peux retentir ça pour vous, et que vous ne ressentiez rien. Vous ne ressentez rien? Vous ne ressentez rien? Et je dors à 6h du matin et me mets en quête de vous. Si mon rêve m'a indiqué dans une rue, ou un café, ou un métro, je m'y rends. Et je vous attends. Vous savez, j'ai vraiment le sentiment d'être manipulée. Je n'ai jamais eu de problème dans ma vie pour donner aux autres ce qu'ils veulent. Mais personne n'a jamais été capable d'en faire autant. Personne ne me touche. Personne ne s'approche de moi. Mais vous m'avez touché si profondément. Putain, je n'arrive pas à le croire. Je n'arrive pas à l'être autant. Parce que je n'arrive pas à vous trouver. À quoi elle ressemble? Et comment je la reconnaîtrai quand je la verrai? Elle mourra. Elle mourra, putain, elle mourra et c'est tout. Vous croyez qu'il est possible de naître dans le mauvais corps? Vous croyez qu'il est possible de naître à la mauvaise époque? Va te faire foutre. Va te faire foutre.
Va te faire foutre puisque tu me rejettes en n'étant jamais là. Va te faire foutre puisque tu me donnes l'impression d'être de la merde. Va te faire foutre, putain. Tu me siennes à blanc de l'amour. Putain, et de la vie. Que mon père aille se faire foutre puisqu'il a foutu ma vie en l'air pour de bon. Et que ma mère aille se faire foutre puisqu'elle ne l'a pas quitté. Mais surtout, toi, Dieu, va te faire foutre puisque tu me fais aimer quelqu'un qui n'existe pas. Allez vous faire foutre. Allez vous faire foutre. Allez vous faire foutre. Oh là là! Qu'est-ce qui est arrivé à votre bras? Tailladé. C'est une façon très immature d'attirer l'attention. Est-ce que ça vous a soulagé? Non. Est-ce que ça a soulagé l'attention? Non. Est-ce que ça vous a soulagé? Est-ce que ça vous a soulagé? Non. Je ne comprends pas pourquoi vous avez fait ça alors. Alors demandez-le. Est-ce que ça a soulagé la tension? Je peux regarder? Non. J'aimerais regarder pour voir si c'est infecté. Non. Je me disais bien que vous risquiez de le faire. Il y a beaucoup de gens qui le font. Ça soulage la tension. Vous l'avez fait? Non, pas avec un tel putain d'équilibre. Je ne sais pas où vous l'avez lu, mais non, ça ne soulage pas la tension. Pourquoi ne vous demandez-vous pas pourquoi? Pourquoi je me suis tailladé le bras? Aimeriez-vous me le dire? Oui. Alors dites-le-moi. Demandez-moi pourquoi. Pourquoi vous êtes-vous tailladé le bras? Parce que ça fait une putain de sensation. Parce que ça fait un putain d'effet. Je peux regarder? Vous pouvez regarder, mais ne touchez pas. Et d'après vous, vous n'êtes pas malade? Non. D'après moi, si. Ce n'est pas de votre faute. Mais vous devez assumer vos actes. S'il vous plaît, ne recommencez pas. J'ai peur de perdre celle que jamais je n'ai touchée. L'amour me tient en esclavage dans une cage de larmes. Je me mords la langue, qui jamais ne peut lui parler. Une femme me manque, qui n'est jamais née. J'embrasse une femme, par-delà les ans qui disent que jamais on ne se rencontrera. Tout passe, tout périt, tout pâlit. Ma pensée s'éloigne, avec un sourire meurtrier, et laisse la discordante anxiété rugir dans mon âme. Pas d'espoir, pas d'espoir, pas d'espoir, pas d'espoir, pas d'espoir, pas d'espoir, pas d'espoir. Une chanson pour mon aimé, touchant à son absence, au marais de son cœur, l'éclat de son sourire. Dans 10 ans, elle sera toujours morte, pendant que je vivrai avec, que je me débrouillerai avec, pendant que des jours passeront, où je n'y penserai même pas. Elle sera toujours morte. Pendant que je serai une vieille dame, sans abri en train d'oublier mon nom, elle sera toujours morte. Elle sera toujours morte. C'est terminé. Putain, c'est tout. Et je dois tenir toute seule. Mon amour, pourquoi m'as-tu abandonnée? Elle est la couche où jamais je ne m'étendrai, et la vie n'a aucun sens à la lumière de ma perte. Bâtie pour la solitude, pour aimer l'absente. Trouve-moi, libère-moi du doute corrosif, des espoirs futiles. Horreur, repos. Je peux remplir ma place, remplir mon temps, mais rien ne peut remplir ce vide-là dans mon cœur. Ce besoin vital pour lequel je mourrais. Dépression. Pas de si ni de mais.
Je n'ai dit ni si, ni mais. J'ai dit non. Peut pas, doit, jamais, obligé, de, toujours, ne, voudra pas, ferait, ne fera pas. Et non négociable. Pas aujourd'hui. S'il vous plaît, ne m'étreignez pas l'esprit en essayant de me remettre d'aplomb. Écoutez et comprenez, et quand vous ressentirez du mépris, ne l'exprimez pas. Du moins pas verbalement, du moins pas à moi. Je ne ressens pas de mépris. Non. Non, ce n'est pas de votre faute. Ce n'est pas de votre faute, c'est tout ce que j'entends. Ce n'est pas de votre faute. C'est une maladie, ce n'est pas de votre faute. Je sais que ce n'est pas de ma faute. Vous me l'aviez dit si souvent que je commence à penser que c'est de ma faute. Ce n'est pas votre faute. Je sais. Mais vous l'autorisiez. Non. Il n'y a pas une drogue sur terre qui puisse donner du sens à la vie. Vous autorisiez ce non-sens désespérant. Vous l'autorisez. Je ne serai pas capable de penser. Je ne serai pas capable de travailler. Rien ne viendra entraver votre travail comme le suicide. J'ai rêvé que j'allais chez le médecin et qu'elle me donnait 8 minutes à vivre. J'étais restée dans sa putain de salle d'attente une demi-heure. D'accord, allons-y. Allons-y pour les drogues. Allons-y pour la lobotomie chimique. Fermons les fonctions supérieures de mon cerveau, et peut-être que je serai un peu plus foutu de vivre. Allons-y. Abstraction jusqu'au désagréable, inacceptable, inintéressant, impénétrable. Impropre, irrespectueux, irreligieux, impénitent. Détestation, dislocation, désincarnation, déconstruction. Je n'imagine pas, clairement, qu'une âme au monde pourrait, voudrait, devrait ou voudra. Et si ça se produisait, je ne pense pas, clairement, qu'une autre âme, une âme comme la mienne, pourrait, voudrait, devrait ou voudra. Un subordonné. Je sais ce que je fais, bien, trop bien. Rien d'un orateur né, irrationnel, irréductible, irrachetable, méconnaissable, en déraillement, en dérangement, déformé, forme spontanée, obscur jusqu'au vrai, juste, correct, quelqu'un ou quelqu'un d'autre. Chacun, chaque, tous, noyant sous un océan de logique, ce monstrueux état de paralysie. Toujours malade. Symptômes, ne mange pas, ne dort pas, ne parle pas, aucune pulsion sexuelle désespérée veut mourir. Diagnostic, chagrin pathologique, sertraline, 50 mg, insomnie aggravée, forte anxiété, anorexie, perte de poids de 17 kg, accentuation des pensées, projet et intention suicidaire, suspendu après hospitalisation, zopiclone, 7,5 mg, adormi, suspendu après crise d'urticaire, tentative de la patiente de quitter l'hôpital contre l'avis médical, retenue par 3 infirmiers, 2 fois plus grands qu'elle, patiente menaçante et peu coopérative, pensée paranoïaque, croit que le personnel hospitalier cherche à l'empoisonner. Méléril, 50 mg, coopérative. Lofépramine, 70 mg, dose portée à 140 mg, puis 210. Reprise de poids, 12 kg, perte de la mémoire rapprochée, pas d'autre réaction. Dispute avec un jeune médecin qu'elle accusait de l'avoir trompée, après quoi elle s'est rasé la tête et tailladé les bras avec une lame de rasoir.
patiente confiée aux soins de la collectivité à l'arrivée aux urgences d'un patient psychotique en crise nécessitant davantage une hospitalisation. Citalopram, 20 mg. Crise de tremblement le matin. Pas d'autre réaction. L'ofépramine et citalopram suspendu quand la patiente en a eu marre des effets secondaires et de l'absence d'amélioration notable. Symptômes liés à la suspension du traitement, étourdissement et confusion d'esprit. La patiente tombait, s'évanouissait et allait au-devant des voitures. Idée délirante, croit qu'un médecin est l'antéchrist. Fluoxétine, hydrochloride, non commerciable, Prozac, 20 mg, porté à 40. Insomnie, appétit irrégulier, perte de poids 14 kg, forte anxiété, orgasme impossible, pensée homicide, à l'encontre de plusieurs médecins et fabricants des produits pharmaceutiques. Suspendu. Humeur, une putain de colère. Affect, une grande colère. Thorazine, 100 mg adormi, plus calme. Venlafaxine, 75 mg, porté à 150 puis à 225 mg. Étourdissement, pression artérielle basse, maux de tête, pas d'autre réaction, suspendu. Séroxate, repoussé par patiente. Hypocondrie, mentionne des clignements d'œil spasmodiques et une forte perte de mémoire comme preuve de dyskinésie tardive et de démence tardive. A refuser tout traitement supplémentaire. Sans aspirine et une bouteille de cabaret Sauvignon bulgare, 1986. La patiente s'est réveillée dans une mare de vomissures et a dit « Qui dort avec un chien se lève avec des puces ». Forte douleur d'estomac. Pas d'autre réaction. Ouverture de la trappe. Lumière crue. La télévision parle, des yeux partout, les esprits de la vue. Et j'ai si peur maintenant. Je vois des choses, j'entends des choses. Je ne sais pas qui je suis. Langue pendante, pensée bloquée, le froissement lent de mon esprit. Où je commence? Où j'arrête? Comment je commence? Puisque j'entends continuer. Comment j'arrête? Comment j'arrête? Comment j'arrête? Comment j'arrête? Comment j'arrête une dose de souffrance? Comment j'arrête qui me déchire les poumons? Comment j'arrête une dose de la mort? Comment j'arrête ce qui me tord le cœur? Je vais mourir? Pas encore. Mais c'est là. S'il vous plaît. L'argent, la femme. Tout acte est un symbole dont le poids m'écrase. Une ligne en pointillé sur la gorge, à découper. Ne laissez pas ça me tuer. Ça va me tuer et m'écraser et m'envoyer en enfer. Je vous supplie de me sauver de la folie qui me dévore. Une mort hypo-volontaire. Je pensais que je ne parlerais plus jamais. Mais maintenant, je sais qu'il y a plus noir que le désir. Peut-être que ça va me sauver. Peut-être que ça va me tuer. Un sifflement sinistre. C'est le cri de la détresse qui tournoie dans la cuvette infernale au plafond de mon esprit. Une couche de cafard. Arrêtez cette guerre! Mes cuisses sont vides, rien à dire. Et c'est là le rythme de la folie. J'ai gagé les Juifs, j'ai tué les Kurdes, j'ai bombardé les Arabes. J'ai baisé des petits enfants qui demandaient grâce. Les chants qui tuent sont à moi. Tout le monde a quitté la fête à cause de moi. Je vais gober tes putains de yeux et les envoyer à ta mère dans une boîte. Et quand je mourrai, je vais me réincarner. Je serai ton enfant, mais en 50 fois plus mauvais. Et complètement fou, putain. Je vais faire de ta vie un putain d'enfer sur terre. Je refuse, je refuse, je refuse. Ne regarde pas vers moi. Tout va bien. Ne regarde pas vers moi. Tout va bien, je suis là. Ne regardez pas vers moi. Nous sommes anathèmes, les parias de la raison. Pourquoi suis-je frappée? J'ai eu des visions de Dieu et cela adviendra. Saignez-vous, car vous serez brisés. Cela adviendra. Contemplez la lumière du désespoir, l'éblouissant éclat de l'angoisse, et vous serez menés aux ténèbres. Si anéantissement il y a, anéantissement il y aura. Le nom des offenseurs sera proclamé du haut des toits. Craignez Dieu et la malignité de son appel. Un prurit sur ma peau, un remous dans mon cœur, une couche de cafard sur laquelle on danse, cet infernal éclat de siège. Tout ceci adviendra de tous les mots de mon souffle fétide.
Rappelez-vous la lumière et croyez la lumière. Christ est mort et les moines sont en extase. Nous sommes les abjects qui déposons nos guides et brûlons l'encens pour Baal. Allons, raisonnons ensemble. La santé mentale se trouve dans les montagnes de la demeure du Seigneur, à l'horizon de l'âme qui éternellement recule. La tête est malade, la coiffe du cœur est tordue, foule le sol où marche la sagesse, embrasse de beaux paysages, l'insanité chronique des saints d'esprit. Le déchirement commence. À 4h48, quand la santé mentale fera sa visite, pour 1h12, j'ai tout mon jugement. Quand ce sera advenu, je serai reparti, pantelin morcelé, bouffon grotesque. Maintenant je suis là, je peux me voir moi-même, mais quand je suis sous le charme d'ignobles fantasmes de bonheur, la sale magie de cet engin de sorcellerie, je ne peux pas toucher mon moi essentiel. Pourquoi me croyez-vous alors, et pas maintenant? Rappelez-vous la lumière, et croyez la lumière. Rien n'est plus important. Arrêtez de juger d'après les apparences et portez un bon jugement. Bon, tout va bien, vous irez mieux. Votre incroyance ne soigne rien. Ne regardez pas vers moi. Ouverture de la trappe, lumière crue, une table, 2 chaises et pas de fenêtre. C'est ici que je suis, et voilà mon corps qui danse sur du verre, en un temps accident où il n'est pas d'accident. Vous n'avez pas le choix arrive après. Coupez-moi la langue, arrachez-moi les cheveux, extirpez-moi les reins, mais laissez-moi mon amour. Je préférerais avoir perdu mes jambes, m'être fait sauter les dents, m'être fait gicler les yeux qu'avoir perdu mon amour. Brille, scintille, cingle, brûle, tord, serre, effleure, cingle, brille, scintille, cogne, brûle, flotte, scintille, effleure, scintille, cogne, scintille, brille, brûle, effleure, serre, tord, serre, cogne, scintille, flotte, brûle, brille, scintille, brûle. Jamais cela ne viendra. Effleure, scintille, cogne, cingle, tord, cingle, cogne, cingle, flotte, scintille, brille, cogne, tord, serre, brille, serre, effleure, scintille, tord, brûle, scintille, effleure, brille, effleure, flotte, brûle, serre, brûle, scintille, brûle, brille. Rien n'a jamais, mais rien. Cingle, tord, cogne, brûle, scintille, effleure, flotte, effleure, scintille, brûle, clogne, brûle, brille, effleure, serre, effleure, tord, scintille, flotte, cingle, brûle, cingle, cogne, cingle, serre, cingle, flotte, cingle, scintille, brûle, effleure. Victime, fauteur, spectateur. Cogne, brûle, flotte, scintille, brille, scintille, brûle, cingle, tord, serre, effleure, cingle, brille, scintille, effleure, scintille, cogne, scintille, brille, effleure, serre, scintille, tord, serre, cogne, brille, cingle, brûle, scintille, brille. Le matin apporte la défaite. Tord, cingle, cogne, cingle, flotte, scintille, brille, cogne, tord, effleure, scintille, cogne, cingle, serre, brille, serre, effleure, scintille, tord, brûle, scintille, effleure, brille, effleure, flotte, brûle, serre, brûle, brille, scintille, cingle. Belle douleur qui dit que j'existe. Scintille, cogne, cingle, effleure, tord, serre, brûle, cingle, serre, cingle, cogne, scintille, brûle, serre, brûle, cingle, effleure, scintille, flotte, brille, cingle, effleure, serre, brûle, cingle, serre, cingle, cogne, brille, scintille, brûle, et demain une vie plus équilibrée. 100, 93, 86, 79, 72, 65, 58, 51, 44, 37, 30, 23, 16, 9, 2. La santé mentale se trouve au centre de la convulsion, où la folie se sépare brûlée de l'âme divisée. Je me connais, je me vois. Ma vie se prend dans les fils de la raison, que tisse un médecin pour renforcer l'équilibre. À 4h48, je dormirai.
Je suis venu à vous dans l'espoir d'une guérison. Vous êtes mon médecin, mon sauveur, mon juge tout-puissant, mon prêtre, mon Dieu, le chirurgien de mon âme. Et je suis votre prosélyte pour l'équilibre mental. Réaliser objectifs et ambitions, vaincre les obstacles et atteindre un haut niveau. Renforcer l'estime de soi par l'exercice heureux du talent, vaincre les résistances, avoir contrôle et influence sur autrui, me défendre mon espace psychologique, soutenir l'ego, susciter l'attention, être vu et entendu, exciter, surprendre, fasciner, choquer, être intrigué, amuser, divertir ou séduire les autres, se libérer des freins sociaux, résister à la contrainte et à la constriction, être indépendant et agir selon son désir, défier les conventions, éviter la souffrance, éviter la honte, effacer l'humiliation d'hier en se remettant à l'ouvrage, maintenir le respect de soi, réprimer la peur, vaincre la faiblesse et trouver sa place, être accepté, se familiariser et pratiquer une agréable réciprocité avec autrui, converser de façon amicale, raconter des histoires, échanger sentiments, idées, secrets, communiquer pour converser, rire et plaisanter, gagner l'affection de l'autre désiré, adhérer et rester loyal à l'autre, jouir d'expériences sensuelles avec l'autre investi, nourrir, aider, protéger, réconforter, consoler, soutenir, soigner ou guérir, être nourri, aidé, protégé, réconforté, consolé, soutenu, soigné ou guéri, former une relation mutuellement réjouissante, durable, coopérative et réciproque avec l'autre, avec un égal, être pardonné, être aimé, être libre. Vous avez vu ce que j'ai de pire? Oui. Je ne sais rien de vous? Non. Mais je vous aime bien. Je vous aime bien. Vous êtes mon dernier espoir. Vous n'avez pas besoin d'un ami. Vous avez besoin d'un médecin. Vous vous trompez lourdement. Mais vous avez des amis. Vous avez beaucoup d'amis. Qu'offrez-vous à vos amis pour qu'ils soient un tel appui? Qu'offrez-vous à vos amis pour qu'ils soient un tel appui? Qu'offrez-vous? Nous avons une relation professionnelle. Je pense que nous avons une bonne relation. Mais c'est professionnel. Je sens votre souffrance, mais je ne peux pas tenir votre vie entre mes mains. Vous irez bien, vous êtes forte. Je sais que ça va aller parce que je vous aime bien. Et on ne peut pas aimer quelqu'un qui ne s'aime pas. Ceux pour lesquels j'ai des craintes, ce sont ceux que je n'aime pas, parce qu'ils se détestent tellement qu'ils ne laisseront personne les aimer non plus. Mais je vous aime vraiment bien. Vous me manquerez. Et je sais que ça va aller. La plupart de mes clients veulent me tuer. Quand je sors d'ici à la fin de la journée, j'ai besoin de rentrer chez moi, voir mon amour et me détendre. J'ai besoin d'être avec mes amis et de me détendre. J'ai besoin de mes amis pour vraiment me retrouver. Je déteste ce putain de boulot et j'ai besoin de mes amis pour ma santé mentale. Excusez-moi. Ce n'est pas ma faute. Excusez-moi, c'était une erreur. Ce n'est pas ma faute. Non, ce n'est pas de votre faute. Excusez-moi. Je cherchais à expliquer. Je sais,
Si je suis en colère, c'est parce que je comprends, pas le contraire. Vous avez vu ce que j'ai de pire? Oui. Je ne sais rien de vous? Non. Mais je vous aime bien. Je vous aime bien. Vous êtes mon dernier espoir. Vous n'avez pas besoin d'un ami. Vous avez besoin d'un médecin. Vous vous trompez lourdement. Mais vous avez des amis. Vous avez beaucoup d'amis. Qu'offrez-vous à vos amis pour qu'ils soient un tel appui? Qu'offrez-vous à vos amis pour qu'ils soient un tel appui? Qu'offrez-vous? Nous avons une relation professionnelle. Je pense que nous avons une bonne relation. Mais c'est professionnel. Je sens votre souffrance, mais je ne peux pas tenir votre vie entre mes mains. Vous irez bien, vous êtes forte. Je sais que ça va aller parce que je vous aime bien. Et on ne peut pas aimer quelqu'un qui ne s'aime pas. Ceux pour lesquels j'ai des craintes, ce sont ceux que je n'aime pas, parce qu'ils se détestent tellement qu'ils ne se laisseront personne les aimer non plus. Mais je vous aime vraiment bien. Vous me manquerez. Et je sais que ça va aller. La plupart de mes clients veulent me tuer. Quand je sors d'ici à la fin de la journée, j'ai besoin de rentrer chez moi, voir mon amour et me détendre. J'ai besoin d'être avec mes amis et de me détendre. J'ai besoin de mes amis pour vraiment me retrouver. Je déteste ce putain de boulot et j'ai besoin de mes amis pour ma santé mentale. Excusez-moi. Ce n'est pas ma faute. Excusez-moi, c'était une erreur. Ce n'est pas ma faute. Non, ce n'est pas de votre faute. Excusez-moi. Je cherchais à expliquer. Je sais. Si je suis en colère, c'est parce que je comprends. Pas le contraire. Engraissé, étayé, balancé, mon corps décompense. Mon corps s'envole de son côté. Pas d'extension possible. Au-delà de celle que j'ai déjà atteinte, vous aurez toujours un bout de moi, parce que vous avez tenu ma vie entre vos mains. Des mains brutales. Ce sera ma fin. Je croyais que c'était silencieux, jusqu'à que ce devienne silencieux. Comment avez-vous suscité cette souffrance? Je n'ai jamais compris ce que je suis censée ressentir comme un oiseau en vol dans un ciel gonflé. Mon esprit est déchiré par l'éclair qui s'élance de derrière le tonnerre. Ouverture de la trappe, lumière crue et rien, rien vu. À quoi je ressemble? À l'enfant de la négation, d'une chambre de la torture à l'autre. Une ignoble succession d'erreurs sans rémission, à chaque pas je suis tombée. Le désespoir me pousse au suicide, l'angoisse que les médecins ne savent pas soigner et ne se soucient pas de comprendre. J'espère que vous ne la comprendrez jamais, parce que je vous aime bien. Je vous aime bien, je vous aime bien, immobile et l'eau noire, profonde comme jamais, froide comme le ciel. Immobile, comme mon cœur, comme votre voix n'est plus là, je gèlerai en enfer. Bien sûr que je vous aime, vous m'avez sauvé la vie. J'aurais préféré pas, j'aurais préféré que vous me laissiez seule. Un film en noir et blanc, de oui ou non, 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 oui ou non. Je vous ai toujours aimé.
même quand je vous détestais. À quoi je ressemble? Mais à mon père. Oh non, oh non, oh non. Ouverture de la trappe. Lumière crue. La rupture commence. Je ne sais plus où regarder. Fatiguée de rechercher la foule, télépathie et espoir. Regarder les étoiles annoncer le passé et changer le monde avec une éclipse argentée. Seule et permanente la destruction. Nous allons tous disparaître en essayant de laisser une empreinte plus permanente que moi. Je ne me suis jamais tuée avant. Ne cherchez donc pas de précédent. Ce qui s'est passé avant, c'était juste le commencement. Une peur cyclique. Ce n'est pas la lune, c'est la terre, une révolution. Mon Dieu, que vais-je faire? Tout mon savoir est neige et désespoir noir. Pas d'endroit pour virer, un spasme moral inefficace. C'est l'alternative au meurtre. S'il vous plaît, ne me dépecez pas pour trouver comment je suis morte. Je vous dirai comment je suis morte. 100 lofépramine, 45 zopiclone, 25 thémazépam et 20 méléril. Tout ce que j'avais, on avale, on coupe, on pend, c'est fait. Voyez les nuques de la pensée châtrée. Crâne, dévidé, la capture, la brûlure, la rupture d'une âme. Une symphonie solo à 4h48 happy hour, quand la clarté fait sa visite. Chaude obscurité qui me mouille les yeux. Je ne connais aucun péché, c'est la maladie d'écran. Ce besoin vital pour lequel je mourrais, être aimé. Je meurs pour qui ne s'en soucie pas. Je meurs pour qui ne le sait pas. Tu me brises. Parle, parle, parle. 10 mètres de piste pour un fiasco. Ne regarde pas vers moi. C'est le final. Personne ne parle. Validez-moi, observez-moi, voyez-moi, aimez-moi. Ma soumission finale, ma défaite finale. Elle danse encore, la froussarde. Elle ne s'arrêtera pas, la froussarde. Je pense que vous pensez à moi, comme je vous ai fait penser à moi. La phrase finale, le point final. Occupe-toi de ta maman maintenant. Occupe-toi de ta maman. Tombe une neige noire. Dans l'âne mort, tu me tiens encore, jamais libre. Je n'ai aucun désir de mort, aucun suicidé n'en a. Regardez-moi disparaître. Regardez-moi disparaître. Regardez-moi. Regardez-moi, regardez. C'est moi-même que je n'ai jamais rencontré, dont le visage est scotché au verso de mon esprit. S'il vous plaît, levez le rideau.